Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 9 dap ba masat 26 dap dung ginra, Nawng Lut ginwang Na Mawn hte Hu Pyin lapran kaw December 16 ya jahpawt, hkying 6 manit 30 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen shamu shamawt lung wa ai majaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni hte gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen mawdaw manga hte hpyen n-gun, hpyen lang rung lang rai, lusha ni htaw nna dai ginra hte hpyen n-gun jat lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai re lam, shawng lam na lit nga ai salang langai kaw na chye lu ai. Gasat gala byin ai hpang Myen hpyen gumshem dap ni, shani hkying 11 aten daram du hkra, makau grup yin hte laknak kaba kapang ai re hte, dai Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung ni gaw, shana maga hkying 2 aten daram du hkra, Mainawng mare hkan naw nga taw ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman mawdaw hpung hku sha n-ga, lagaw lam hku mung, KIA hpyen hpung ni nga ai ginra de, hpyen n-gun jat ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai majaw, gasat poi jahkring hkring byin nga ai re. December 14 ya shani hta mung, KIA masat 3 dap ba, masat 15 dap dung ginra, Sanggang mare hte Bum Sen Bum lapran hta KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam mung nga sai re.